بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чохь хьадж дуьйцуш дара вай. Тахана Ӏимран ибн Хьусайна хьадис дуьйцур ду вай, 227-й хьадис ду. Ӏумдатул Ахькам чохь. Ӏимран ибн Хьусайна аьлла, رضي الله عنه: أنزلت آية المتعة في كتاب الله ففعلناها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. И сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь и таматтуӀ дуьйцуш долу и аят охьадуьссинчул тӀаьхьа оха и Ӏумрат дира хьаджан царна боху, Делан Элча дийна а волуш, Делан Элча тхуна юкъахь а волуш, Ӏимран ибн Хьусайнца. То есть дӀадаьккхина дац аьлла гӀерташ ву иза. ТаматтуӀ дӀадаьккхина дац, иза долуш ду, иза дайша йолуш ду боху ду иза. ولم ينزل قرآن بحرمتها, и цул тӀаьхьа Къуръан дуьрсина ма дац, иза дан мегаш дац аьлла боху цо. То есть и таматтуӀ дан мегаш дац аьлла деана цхьа а хӀума дац Къуръан чохь. ولم ينه عنها حتى مات, и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма де аьлла, я цо ца магадина хӀума дац цигахь боху цо. فقال رجل برأيه ما شاء, амма шен лууш долу хӀума шен луучара дийцина дуьйцур ду боху. Ӏимран ибн Хьусайнца цхьа саг ву цигахь вуьйцуш верг. И Бухарис шен Сахьихь чохь, то есть Бухари, Муслим чохь барт хилла хьадис ма дайра. Бухарис иза цо вуьйцуш верг Ӏумар ибн Хаттаб ву боху. Ӏимран ибн Хьусайнца вуьйцуш верг. То есть иза шен луучу, шен луург дийцина дуьйцур ду бохуш волу саг, иза Ӏумар ибн Хаттаб ву боху цо вуьйцуш верг. ТӀаккха Муслим чохь и риваят мо еана, яра хьадис риваят еана Муслим чохь кхин жимма кхин чӀогӀа. И таматтуӀ де аьлла Къуръан чохь аят охьадуьрсинчул тӀаьхьа, Делан Элчано ша амар динера тхуна иза де аьлла, боху цо. Иза Къуръан охьадуьрсира, цул тӀаьхьа Делан Элчано тхоьга иза де элира и Ӏумрат. Хьаж далале хьалха Ӏумрат де элира тхоьга. ثم لم تنزل آية تنسخ آية متعة حج ولم ينه عنها حتى مات. И цул тӀаьхьа иза дан мегар дац аьлла, я аят дац Къуръан чохь дуьрсина, я Делан Элчангара деана хьадис дац боху Ӏимран ибн Хьусайнца. Ткъа иштта Ӏимран ибн Хьусайнца билгалдина и таматтуӀ дан мегаш хилар. Оха хьадис вообще хӀунда гойтуш ду иза, и Ӏумар ибн Хаттабса дан магош ца хилла и таматтуӀ. И цундела къамел дина, цундела дийцина хьадис ду яра Ӏимран ибн Хьусайнца. ТӀаккха и Ӏумари мнение хилла боху иза, цо иза дан мегаш дац бохуш. То есть дан мегаш дац аьлла, цо иза дан магош ца хилла боху цо, ша халифа волчу хенахь. ТӀаккха иштта Ӏимран ибн Хьусайнца билгалдина иза Къуръан чохь, цул тӀаьхьа Делан Элчано йина мукъарлонца, и Делан Элчан накъосташна юкъахь хилла болу бартаца чӀагӀдина лаьтташ ду иза, и таматтуӀ дан мегаш хилар. ТаматтуӀ вай хьалха дийцира, и хьаджан чохь хьаж ду иза, то есть хьаж далале Ӏумрат доккху ахь. И Ӏумрат ду хьадоста, ткъа хьаж дахана тӀекхаччалц. И цо дуьйцуш долу аята, иза Дала Къуръан чохь аьлла долу аят ду: «فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي», аьлла долу Суратул Бакъара чохь деана долу аят ду цо дуьйцуш дерг. Иза шуна юкъера цхьаммо Ӏумрат дохьа, хьаж далале, и Ӏумрат царна цо хьадастахьа, то есть Ӏумрат царна цо ихьрам хьадастахьа, шен аьтту болчу агӀор урс хьокхийла цо боху Дала Къуръан чохь. То есть и уьстагӀан, я бежнан, я эмкална хьалха ма хьахдарий. Ткъа иштта хьадисо билгалдо вайна и таматтуӀ дан мегаш хилар. Ӏимран ибн Хьусайнца билгалдина иза Къуръан чохь, суннат чохь ца мега аьлла деана цхьа хӀума дац. Иза вай, цо вуьйцуш Ӏумар ибн Хаттаб ву элира, кхо Бухарис ма-аллара. Иза Ӏумар ибн Хаттабса иза магош ца хилла боху маслахьатан. Юха Ӏеламнаха билгалдина иза. Маслахьатан магош ца хилла боху цо иза. ХӀунда аьлча мел вега хьаж дан вогӀуш волу, мел волу сага именно оцу баттахь вогӀуш хилла боху. Ӏумрат дан. То есть Ӏумрат дой, то есть, масалан, хьаж тӀекхачале Ӏумрат дой, шайн Ӏумрат дина хьа а достий, юха шайн хьаж хан тӀекхаччалц собар де, юха дӀабоьлхуш хилла боху, и цул тӀаьхьа целла год юха богӀуш ца хилла боху. И Ӏумарса иза ца хилийтархьама, именно оцу шаввалехьий, ЗулкъаӀдатехь Ӏумрат дан магош ца хилла-кх нахана. Ӏумрат дан магош ца хилла, кхечу батташкахь де Ӏумрат, оцу батташкахь ца деш. Шайн хьаж дан, цул тӀаьхьа а буьйлу, муьлххачу баттахь Ӏумрат де олуш хилла боху Ӏумар ибн Хаттабс. То есть и нах кӀезиг болуша, хьаэхаш болу нах кӀезиг болуша, и уьш хьалелар бацартехь, то есть целый круглый год хьаж дан нах хир бацартехь аьлла, деш хилла боху иза Ӏумар ибн Хаттабс. Амма цо иза хьарам дуй, цхьа иштта олуш ца хилла, иза маслахьатан ца магош хилла боху цо иза. ТӀаккха и цунаха иза Ӏусманс дина боху царна юкъана. То есть нах дукха кӀезиг болуш, царна хьалелийта лууш хилла-кх царна нах наоборот. ХӀинца и нах ца лелийта гӀерташ къахьоьгуш бу, мел берш и хьаж дӀадаккха гӀерташ, хӀуъа дина, и визанаш кӀезиг гӀерташ. Иза хӀуъа дина и нах хьаж дийр доцуш хӀинца къахьоьгуш ю пачхьалкхаш. ТӀаккха, амма цу хенахь иштта ца хилла-кх, цу хенахь халифаша, наоборот, и нах хьалелар бацартехь бохуш къахьоьгуш хилла. ТӀаккха хьадисо гойту вайна и Ӏумрат, то есть хьаджан царна хьаджал хьалха Ӏумрат дан мегаш хилар гойту вайна. То есть и таматтуӀ дан мегаш хилар гойту вайна. ТӀаккха и мегаш хилар гойту вайна, цул тӀаьхьа и Делан Элча, алейхиссалату вассалам, дӀакхалхалца и хьукма дӀадехкина ца хилар гойту вайна. То есть иза закрытый ца хилар гойту вайна. ТӀаккха окху хьадисо кхин а хӀун гойту вайна, чӀогӀа дика хӀума гойту вайна окху хьадисо, и Ӏимран ибн Хьусайнс билгалдинарг гойту вайна, что Дала, Делан Элчано хӀоттийнарг бен шарӀ дац. Дала, Делан Элчанна тӀаьхьаваьллачу цхьанний бусалба саг ваьлла хилар гойту цо, хӀунда аьлча мел чӀогӀа иза воккха имам волехь, мел чӀогӀа иза, хӀинца Ӏумар ибн Хаттабел воккха цхьа имам вац-кх, масалан. Абу Бакр Сиддикъ дӀаваьллачу Ӏумар ибн Хаттаб ву и гура вай умматехь безачарах нах. И цо иза дан магадеш ца хилла. Цо иза магадахь, ца дахь аьлла-кх Ӏимран ибн Хьусайнс. Дала Къуръан чохь хьахдина ду иза, я цул тӀаьхьа цхьанна дас закрыть дина дац иза, я Дала, Делан Элчано. И Делан Элчано ша амра а дина де аьлла ду иза, аьлла цо. Цундела иза Ӏумар ибн Хаттаб валехь а вайна Къуръан а, суннат ду аьлла-кх цо. ТӀаккха цунах муьлхха а гӀалат вала йиш йолуш ву. ТӀаккха иза милла а валехь Делан Элча вуцага, муьлхха гӀалат вала йиш йолуш ву. И цуьнгара деллага Къуръанций, суннатций дустуш ду вай. Амма Ӏумарс шен маслахьатан аьлла хилла иза, тӀаккха цо иза аьлла хиларх иза дӀадолуш дац, Дала, Делан Элчано дӀадехкина ца хилча. ТӀаккха и окху хьадисо гойту вайна, Дала вай шариӀатехь цхьадолу хьукманаш дӀакъовлуш, то есть стирать деш, дӀакъовлуш, улучшать деш хилар, хӀунда аьлча цо хьахдина, Дала вахьдорс динера иза, цул тӀаьхьа дӀа а ца дехкинера иза аьлла Ӏимранс. Цундела вайна гойту окху хьадисо, то есть цхьа хӀума, цхьадолу хӀума вахьа дурсий, цул тӀаьхьа дӀадоккхуш хилар гойту окху хьадисо. Цул тӀаьхьа и тӀаккха Къуръанцани, масалан, Къуръан вахьа дуьстина долу хьукма Делан Элчан суннатцани дӀадаккха йиш йолуш хилар гойту кхо, хӀунда аьлча я Къуръан ца дуьстира иза дӀадоккхуш, я Делан Элчано ма де а ца элира иза боху цо. И цундела Делан Элчанна къамелца а Къуръан чохь деана долу хьукм закрыть дан йиш йолуш хилар гойту окху хьадисо. То есть и хьукма Дала шен луъучохь закрывать до-кх иза. Масалан, цхьа хьукм вахьа дош цо, или Къуръан дош цо иза закрывать деш, я Делан Элчан хьадисцани закрыть до цо иза. Цул тӀаьхьа иштта яра коьрта пайдаш бу хьадис чохь болуш болу, вай хьаха ма-дарра, и Ӏумарса иза хӀунда ца магош хилла вай дийцар, иза Ӏусманигара деана, иза МуӀавиятигара деана, иза цара иза магош ца хилла, именно оцу батташкахьа, хьаж деш болу батташкахьа, цу юкъана Ӏумрат дан магош ца хилла цара, шен маслахьатан. Амма вай хьаха ма-дарра, иза хьукм закрытый дац, таматтуӀ дан йиш йолуш ду. Вай хьалха элира, Ӏеламнахана юкъахь разногласие ю аслангахь. ГӀолехь дерг муьлха ду, таматтуӀ ду, я къиран ду Делан Элчано дина долу. Иза цунах, цу тӀехь разногласие ю, цхьаболчара къиран гӀолехь ду аьлла, цхьаболчара таматтуӀ гӀолехь ду аьлла. Кху тӀехь вай тахана дӀадерзор ду, тӀедогӀуш долу хьадис, иза доккха хьадис ду. Иза цо мел долу хьаж дуьйцуш, Ӏабдулла ибн Ӏумаригара хьадис ду, мел долу хьаж дуьйцуш, как бы, цхьа мелла подробно дуьйцуш, Доккха хьадис ду иза, суна хетарехь, хьаж дуьйцучу юкъахь, Бухари, Муслим чохь барт хилла долу хьадис юкъахь, и доккха хьадис ду. ДӀа вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.